Oui. Wen-d-hedreɣ kan akka ciṭ ɣef yiwen n cced isefra i xeddem ussan-agi-nni nekk d warrac, anda d-neqqar deg-s, di lɛinṣer yuzzlen yeṣfa, itewwet rriba, iruḥ ur iban later-is. Tin yeččuren ul-iw, terniḍ ccbaḥ i lexla, yis-m yedder wakal-iw, tettcercureḍ d leḥmala. Abeḥri ad ittcililiw, amɣar inegem i tazzla, ayen iḍran lačči d lebɣi, wellah ḥedd a tala. Anagar imeṭṭawen, kunwi s yimdanen, tegrem allaɣ di tɣawsa. Assen akken qquren isaffen, gguzzlent wallen, teswam ajajiḥ yensa, tellufḍam ssardeɣ awal, d acu i ken-yuɣen, iḍelli iɣunza-t wass-a. Tixer i yinijel ad yali, tixer i yinijel ad yali. Yettkemmil s isefra d wiyaḍ, yerna yewwi-d Rebbi d amaynut, d ayen i ulac akk d ṣṣenf-agi-nni. Deg yiwet tama, deg tama nniḍen daɣen-ik, refdeɣ-d kra isefra deg imeddukal-iw. Amedya Malek Ḥud, amedya Brahim Ḥusini, amedya Nurdin n Ayt Sliman. Refdeɣ-ten-id, cuddeɣ isefra-nsen d isefra-iw, i wakken nessaweḍ tiregwa ad sɛunt azal n 23, 24 dqayeq, imi ara tent-nfilmi akkagi, nxeddem akka amedya tura. Tagi, yeɛni, d ciṭ kan akkagi, deg wayen yellan. Tanemmirt, tanemmirt.